aramıza hoş geldiniz diyoruz. Birinci olarak Şanlıurfa'ya çıkmamızı istiyoruz. Çıkarın siz birinci olarak bizi. Gidelim şu Ankara'ya, ne varsa geri kalan işlerimizi onları da toparlayalım. Hizmete ihtiyaç olan yerler vardı. Hizmetler de konuşulabilir. Tabii ki ihtiyaçlar, dosyası olanlar da verecekler. Burada hızlı bir şekilde yapılması gerekenleri de yapacağız. Ama zaman içerisinde yapılacakları da burada konuşuruz. Belediye başkanımız burada, valimiz burada, milletvekili arkadaşlarımız burada, kaymakamımız burada, yetkililer hep buradayız. Yani Bilecik'in bir sorunu varsa çözecek olan da bizleriz. Onları da konuşacağız ama bulunduğumuz süreç açısından bu süreçle ilgili birkaç hususa değindikten sonra sözü sizlere verip o çerçevede bugünkü Bilecik buluşmamızı tamamlamak istiyorum. Şimdi gençler, sevgili Bilecikler, bakınız önemli bir süreçten geçiyoruz. Çok dikkat edin, bölgemizde olan olaylar sıradan olaylar değil. Dünyada Türkiye'ye bakış sıradan bir bakış değil. Farklı farklı hesapların olduğu bir süreçten geçiyoruz. Çok uyanık olmamız gerekiyor. Çok iyi dikkat etmemiz gerekiyor. Alacağımız kararlar, vereceğimiz kararlar böyle basit kararlar değil. Basit olsaydı Almanya ayağa kalkmazdı. Basit olsaydı Hollanda, Avrupa ülkeleri bu ayak oyunlarını yapmazlardı bakınız. Ciddi bir sürecin önündeyiz. Ciddi bir sürecin arifesindeyiz. 16 Nisan böyle bir yaprak falan değil. Bir takvim, bir gün geçecek diye bir şey yok. Türkiye'nin 140 yıllık darbeler tarihine son noktayı koyma günüdür bakın 16 Nisan. Bakın birkaç anekdot veriyorum size. Ta 1876 yılında ilk kez Abdülaziz tahttan indirilmiş. 1876 indirilirken indirenler belli, diyorlar ki millet indirdi diyor. Propagandayı böyle yapıyorlar. Ne olmuş yani 1840 yıl önce padişahı alaşağı etmişler, Balkanların yarısını kaybetmişiz. Almanya'nın, Avrupa'nın milli geliri kişi başına 50.000 dolar. Türkiye'nin 10.000 dolar. 50 senede 4 tane böyle darbeyi vurursan nasıl 50.000 dolar olacağız? Traktöre mazotun %50'sini ne yaptık? Dedik ki biz ödeyeceğiz dedik yani. Şimdi de siz